Joshua bung 1 cang 9. Cak zet le ralṭha zetin um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak hmunkip ah ka lo umpi ding a si. Nitin na nunnak ah cak zet le ralṭha zetin um aw. Ziangahtile ṭihnak le ngamlonak in kan nun ih Pathian cangvaihnak a dawnkham. Cak zet le ralṭha zet ih um dingah in kotu cun a net tiang in umpi dingah thu in tiam. Ralṭhatnak a um lo asilen zianghman tuah le ṭuan a theih lo. Pathian in kan sungah Thlarau Thianghlim thawn zumtu zate in in cencilh. Pathian in kan hmai in hruai. Pathian kan lamah a ṭang a si ahcun zo in so in do thei ding? Zo in so ningṭin le thlaphang in in tuah thei ding? Kan lam ih a ṭangtu Pathian cu a kumkhua ih in umpitu a si. Curuangah ziangvek caan, khuitawk hmun le ram khalah cak zet le ralṭha zetin um aw. Na lam ih a ṭangtu le a lo bawmtu cu rinsan tlak Pathian a si. Amah rinsan in hmainor sinsin aw. Na liangpar ih ṭhum awmi hna khal ṭih lo le phang loin tuah aw. Cak zet le ralṭha zetin um dingah in duhtu cu in caktertu le kan thazaang a si. Curuangah ziangvek caan khuitawk hmun khalah cak zet le ralṭha zetin um aw.